na saboh nanggroe merdeka? Penyebab, penyebab. Nyan keuh nyoe lôn jaweueb, bola habéh. Ka, nyan inan deh. Jadi uroe nyoe pakon geutanyoe hana merdeka? Seubeuna jih jalan ka na. Tapi meunyoe nyoe taneuk grak meunoe, nyoe taneuk meudeh, bèk taneuk inoe bak TikTok. Awai peucok bak gob. Nah, meunan maksud lôn. Syaki pakai peugah jih peureulèe bu viral, jih peureulèe tiba na ureueng respon. Nyang peureulèe tiba na ureueng teupeu keu kawan ramé, nyan sibrat galai. Ya, meunan teuma. Nyoe ka tateupeue nyan jebakan sebagai pancingan. Nyan ka lagèe tapeuduek manok bak biléh krueng keu meuruwa, tapreh-preh meuruwa dan iteugom. Pajan jak teugom meuruwa ka iteupeue na ureueng lom. Meunan lah kira-kira. Ya, tapi lôn punya asumsi beda, Teungku Imran, kan? Ya. Meunyoe sekedar peugah, lôn kira lôn peugah Aceh Merdeka nyan jeuet. Nyan asumsi lôn peugah. Tapi nyan kepada ureueng-ureueng nyang mampu melepaskan diri tu. Beda di kupeugah ilôn jeuet tu, ka nyang lakèe tanggong jaweueb lôn. Ka meunan? Jadi na, peureukeuen nama jih, na sesuatu-sesuatu lé geutanyoe nyang jeuet tagunakan lé geutanyoe. Jadi, uroe nyoe meunyoe keuneuk peugah masalah Aceh Merdeka, nyan sah, sahih, nyang bahwa nyan jeuet tapeugah. Meunyoe tateumé peugah, nyan hana teumé peugah, bèk meuramah teuh. Oh, jeuet peugah, karena na lam buku, buku Wali beredar. Jeuet peugah sejarah Aceh, bahkan jeuet tapeugah dari 26 Maret 1873 jeuet tapeugah. Sampai 1942 teubiet Belanda itamong Jepang sampai meusambong bak Daud Ibrahim, meusambong bak Teungku Hasan di Tiro, jeuet tapeugah nyan keu aneuk bansa, bèk sisat, bèk sisat sejarah. Nyoe nyang hana jeuet tapeugah, gerak-gerak geutanyoe nyoe taneuk lawan nyoe, taneuk meudeh, taneuk meudeh, hana jeuet tapeugah bak media maksud lôn. Meunyoe peugah rumoh droe hana masalah, bèk neurekam. Nyan meunan. Tujuan lôn meunoe, kan, demi tapeuseulamat droe. Meunyoe tingkat droe hai tapeuseulamat, kiban taneuk peuseulamat nanggroe? Kiban taneuk peuseulamat agama Allah? Droe hana seulamat, ka iborgol. Jadi, igob teuma pakon hai, igob memang sengaja iboh keu eumpeuen, tanyoe kon eumpeuen tanyoe. Ha, tanyoe beutôi-beutôi bansa Aceh nyang na etika, nyang na prinsip. Hanjeuet, apa begitu ban meuturi meutilagèe droen. Ka kru seumangat Teungku Azhar, droen memang darah pahlawan. Ka sambui jih droen, jak, jak tajak jinoe. Sawa jih ilèe jak pakat geutanyoe. Nyan nyang peureulèe ilèe. Hanjeuet beurangkaho tiba-tiba jeuet diangkée droe keu peumimpin ikeue kawan ramé tanyoe pak. Taturi ureueng, 17 boh wilayah tuha, tatudub droe panglima. Nyan meunan. Kiban cara, ka troh tiba-tiba panglima laén. Ilôn hai lôn nyang meunan, Teungku Azhar. Lanjut. Nyoe, dan teumasok droe nanti Bang Imran, na lôn tuan selidiki kan? Ya, na lôn meungon ngon rakan di Palu, na lôn selidiki. Meunoe Teungku Azhar, ilôn gampông di Nisam. Meunyoe neuselidiki lôn bak Satok jeuet tanyong, bak Mansur Paloh jeuet tanyong. Ilôn ureueng peujuangan, tapi lôn kon panglima lôn, kon komandan prang. Tapi lôn ureueng peujuangan. Na roh lôn. Kon panglima. Ka nyan lôn peugah. Maksud jih ureueng-ureueng nyang rakan-rakan nyoe kan geutanyoe kan peureulèe tapeulajari. Uroe nyoe karena memang hana taturi nyang ta-i nyang taleuhôh. Ha, nyang ta-i nyang tamiyueb. Uroe nyoe memang hana taturi. Jadi uroe nyoe tanyoe bèk teupancing. Ha, akhé buet geutanyoe lam peurangkap gob, lam peurangkap gob singoh. Ya, ban. Jadi, nyoe bahaya. Berarti istilah jih, tanyoe uroe nyoe tamita musibah keudroe teuh. Ya, ban. Jadi, bèk sampai mawöt geutanyoe musibah, musibah ureueng laén teuh. Ha, nyoe nyang paléng taneuk peugah. Jadi, Betul. Maka jih hana ketika na rakan uroe nyoe ban geupeugah meunoe-meunoe. Bahkan na rakan-rakan dalam TikTok nyoe memang, lam geutanyoe duek nyoe, na memang tapeuingat. Meunyoe peureulèe gata, tameuturi ureueng deungon seubeuna-beuna nyang taturi. Ya, sabab jih ureueng na jeuet tameungon bak keudè kupi, na jeuet ék pageue rumoh, na jeuet tapeutamong lam rumoh. Tanyoe meungon hana masalah, Teungku Azhar. Tanyoe meungon hana masalah. Tapi, lagèe haba nyan cit kan, takalon-kalon ilèe. Geuyue piléh singon dalam agama nyoe, geuyue piléh hanjeuet beurangkaho. Iti lôn kumeungon ngon droeneuh, ilôn pasti hôi Teungku Imran. Walaupun ilôn hana kubeuet, ka mampu tajak ngon Teungku. Lagèe tanyoe meungon ngon ureueng nyang meukat minyeuk wangi, minyeuk prèt. Walaupun hana tabloe, mubèe ka mubèe, bèk-bèk. Bak ites bak bajèe geutanyoe, ites sekali bak bajèe geutanyoe. Jadi lagèe nyan lah. Nyan ban. Tameu'en bak binéh mon hati-hati. Lôn blung meulang mon bak tahe-tahe teuh. Ilôn lagèe nyoe, Teungku Azhar. Ilôn kan damé ka 18 thon. Jadi ilôn phon damé ju na roh, pukon na roh jak meurunoe atra nyan bacut hai sikula politik bacut lheueh damé, ya. Ha, karena disebutkan dalam poin MoU salah saboh jih, GAM berhak melibatkan diri untuk membantu pembangunan Aceh kembali yang telah porak-poranda akibat gempa dan tsunami. Inan terlibat GAM dalam BRR, Badan Rehab Rekon. Ilôn kebetulan na roh bak saboh bidang Teungku Azhar. Inan meurumpok ileumèe, meurumpok ngon, meurumpok péng. Nyan ban. 2007 geuwoe Meuntroe Malik, ka jak kawal gobnyan siat. 2008 geuwoe almarhum Paduka Yang Mulia Wali, jak kawal Wali siat. 2010 geuwoe Wali lom, jak kawal Wali sampoe abéh umu Wali. Ipeugah racôn Wali, soe racôn? Musana nyan aneuk keumuen tukang jaga. Doktor Khairul Jamal keuluwarga Wali, soe racôn? Jadi fitnah-fitnah nyan bèk neutem. Asai ipeugah nyan neubantah aju. Wali memang ka uzur, ka tuha, wajar ka tuha jan, kon diracôn. Jadi hana leupah tabantah ngon awaknyan, karena di awaknyan nyan misi. Misi ipantok ulèe geutanyoe di Aceh. Cok manfaat di awaknyan. Nya, saya tapeugah, hai deungoe. Salah-salah ipoh teuh. Ilôn makajih hai lôn lé ra nyan. Karena roh lôn, ilôn lam peujuangan na roh 6 thon, lam damé ka 18 thon, cuman peue lom. Oh, gohlom keureubeuen nyawöng, gohlom trok ajai. Tapi lôn kon panglima. Payah lôn bantah sabe-sabe. Sabe-sabe. Ya, hei, lôn panglima, lôn kon. Hana, lôn hana jabatan. Ha, meunan Teungku Azhar. Beutôi, beutôi. Beutôi Teungku Imran. Meunyoe tapeugah keu Wali memang kon thon 97. Ha? 1997, Wali mantong na nyang pernah ka gadôh ingat keu. Ka gadôh-gadôh ingat memang. Ya, jadi meunyoe taneuk peugah ata nyan sipanyang. Jadi, hana tapuwoe keunan, teuma uroe nyoe, keutika uroe nyoe bansa Aceh seucara kolektif ipeugah masalah meurdehka, meunyoe iteungoh peugah jeuet. Ha, keutika uroe nyoe bansa Aceh seucara kolektif uroe nyoe ineuk beu beundera bintang buleuen, uroe nyoe jeuet. Ha, cuma hai teujeuet beu, ha, kareuna hai teungoh beu. Nyoe bak cara beu. Dan hana soe teujeuet meutanggong jaweueb. Karena apa kan? Karena na tanggong jaweueb droe nyang gohlom seuleusai. Jadi, nyoe keuh problem-problem nyang teujadi bak geutanyoe. Tapi nyan insya Allah akan trok watèe roe. Ketika air itu menuju ke laut, dia akan mendapat jalannya sendiri, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Oh, jadi ada nyang bacut. Enggak, lanjut, Cikgu. Lanjut, Cikgu. Pertanyaan lôn, di mana gagal merdeka? Dan apa penyebabnya? Ka, so, ka mulai ju Teungku Azhar ju lé, dan kan, meunyoe nyan geutanyoe nyan ka otomatis kan bak atôk. Bak atôk ilée. Hana jeuet tapeulingkeu nyan, nyan jeuet tapeulingkeu. Hai ka jeuet Teungku Azhar. Nyan. Dilapeh lé atôk untuk keu masalah tatamah, tatamah insya Allah. Ya, karena wali Nek Hasan kan ka lanjut usia kan. Kan mungkin lagi nyoe. Meunan cikgu, karena usia wali ka lanjut, mungkin lagèe nyoe lah keadaan. Dan payah tadong bak taloe nyang putôh nyoe mandum kehendak Allah. Mungkin meunyoe panyang umu wali, insya Allah tateumé merdeka. Karena wali ka tuha, ka laéh kah. Nyan mandum payah tadong bak taloe nyang putôh. Takdir. Nyan deh. Na tambahan mungkin bak saboh komando? Nyang hana ka lôn tamong lom. Jeuet, terima kasih. Jadi, apa penyebab Nyang meunan bahasa saja. Yo, muka masuk. Silakan. Peue jeuet gagal merdeka. Nyan kusaboh komando. Jeuet, terima kasih. Jadi, meunoe jih ata nyan. Keuh bak manusia nyan keuheundak Allah. Jadi, nyan pertanyaan nyang payah puwoe bak manusia cuma hanya berusaha nyang jeuet. Cuman, Ngitung konsep, laén lom cerita. Nyoe pertanyaan jih, pakon jeuet ka nyoe han merdeka karena ketentuan daripada Allah, kon bak geutanyoe. Ya. Kemudian, Teungku Cikgu. Manoe, meunyoe tajaweueb meunan, watèe nyang lé ureueng peujeuet maté ka trok ajai. Si meunan jih. Meunan laén. Ini bi jawaban yang punya referensi lah. Hana jawaban, cit nyan Teungku jawaban. Nyan ka troh jai, bak taduek maté teuh. Troh jai. Hana laén, nyan pertanyaan, nyan jawaban. Hana pat tareferensi. Ku Imran, Ku Imran. Hai. Karena geutanyoe penyebab merdeka, tapi meunyoe seandai jih geutanyoe, pajan merdeka Imran geutanyoe. Pajan maté nyan. Hana kuja rahsia Allah. Nyoe meunan cit rahsia Allah. Tapi pertanyaan jih ka meunan. Karena pertanyaan cikgu penyebab. Nyoe penyebab nyoe bisa saja na penyebab. Bai jih. Jadi segala sesuatu mandum na penyebab baru kejadian. Kan nyang meunan cikgu. Jadi penyebab jih salah saboh, ureuëng tanyoe gohlom meusaboh até. Karena geupeugah lé wali almarhum, pajan merdeka nanggroe, ketika ka meusaboh até bansa Aceh, ka sapeue kheun, bék lé meutarék-tarék, sidroe tarék uluk, sidroe tarék ucot, meurupah-rupah keu jabatan, meuilée-ilée kuet, meurupah-rupah harta rampasan prang. Jadi nyan han merdeka. Karena perdamaian geutanyoe dengan perdamaian Sudan Selatan saban, dan ureuëng nyang peudamé saban. 16 uroe merdeka Sudan Selatan baru dipeudamé geutanyoe. Sudan Selatan le damé, ubé na panglima-panglima mulai panglima wilayah sampai pang sagoe, treun mandum kompanyo, karena na ibi partai lokal lagée geutanyoe. Ngon peue jak kompanyo? Ngon Honda CB brok. Teuntra jak likot. Panglima ngon Honda CB brok, bajée beukah, bajée lauteun. Hai sôk bajée barô. Ha, kadang tengok ka isôk bajée barô, lé sôk kala ureuëng kan. Peurumoh barô, bajée barô, moto barô. Jadi hinan terjadi cemburu sosial. Nyan salah saboh penghambat merdeka ataupun meugeusé merdeka. Jadi Sudan Selatan pakon terjadi menang 80%. Karena lagée nyan, panglima rata lorong itamong ngon Honda CB brok, ijak teuntra likot. Hana lé budi. Bajée brok sagai bajée lauteun. Neupiléh partai lokal, neupiléh partai lokal. Meunyoe bahasa Aceh tapeugah, man bahasa droe. Jadi akhirnya dimenangkan oleh mutlak oleh partai lokal yang dimat lé gerakan Sudan Selatan uroe nyan. Merdeka total. Jadi penghambat geutanyoe, geutanyoe hantom taeu sapeue. Lagée geupeugah lé Teungku Nurdin Chirih. Nyang keu lagée nyan kejadian. Dipeugah peugah partai saboh, peugah le-le boh. Pakon kejadian meunan, igob kon peureulée cit keumangat udeb, igob kon peureulée sôk bajée barô cit, igob kon peureulée peurumoh barô cit, mungken geutanyoe sagai. Inan lah terjadi cemburu sosial. Nyang cipta nyan termasuk roh isôk kala. Oh, baroesa bali geupeugah sampai Banda, watée ulang tahun perdamaian, na lôn rekam bak YouTube lôn. Nyoe ka damé, nyoe GAM hanjeuet treun lam kota ngon bajée brok. Terhormat harus sôk bajée barô. Bajée barô sôk. Karena nyoe damé, kon menyerah. Meunyoe menyerah, awaknyan harus jak ngon teuôt. Dari uteuen treun jak ngon teuôt. Keunoe rumoh, keunoe bak Kodim. Nyoe kon menyerah, treun damé, bi penghargaan keu awaknyan. Jok péng, sôk bajée barô. Iwoe saweue aneuk. Nyan saboh strategi gob cit. Saboh strategi gob nak tuwoe geutanyoe keu nyang tujuan dasar. Nyoe salah saboh. Hana jeudeh merdeka. Meunan cikgu, meunyoe lôn jaweueb 100% tu, hana tinggai trok surat rumoh lôn tinggai. Lanjut. Mik, mik, Teungku Adhar, mik, mik. Kiban, na lom? Ka beureh, cikgu? Beureh bacut kadang damai. Lé, jawaban aneuk muda lé, Karim lé. Oh, Karim, pui teupeu, pui teupeu Karim. Lé, bèk lé aneuk muda. Ron nyan keuh nyan. Oh, ka Karim. Karim, puna ureueng mubloe bu. Kurang, kurang keudeh, Karim. Oke, Karim. Lanjut, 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 Teungku Adhar. Buka, Karim. Buka, buka, Karim. Ka buka mi mantong, ka hana ka teupeu, hana ka teupeu, hana ka peugah. Buka ju. Lôn, na lôn, na lôn, na lôn, pai lôn, lôn deungoe lé. Na lôn. Hana lôn jak tau. Na, na, na lôn, na lôn. Ci bi pendapat uju kali. Pakon hana jadi. Nurut ileumèe droe keu ju. Nyoe ka iwoe arah profesional nyoe. Khem bunoe kayoe. Ilôn meunyoe nyan Bang Dia hana lôn tu'oh peugah kah? Ka beureh, ka tôh mi ju keudeh. Ka beureh ka tôh ju keudeh. Hana lôn tu'oh peugah meunoe kah? Sabab carông Bang Imran nah. Ya, Bang Imran peugah beutôi ya, kan? Hamba. Peugah fakta nyang teujadi. Kon lôn karang, nyan fakta teujadi. Sudan Selatan. Awak itam-itam nyan tapi Islam. Ha, nyang peudamé anti-Sari cit. Lembaga nyan cit. Lembaga nyang peudamé geutanyoe. Dan na peudamé Kosovo. Ibi parlok cit mandum ibi parlok. Tapi jih meunang rayeuk. Até awai. Ha, karena pakon meunang rayeuk, panglima woe u gampông dari lam uteuen ngon bajèe beukah nyan jak kompanyo ngon Honda CB brok. Lah hana budé, meunan nyang lôn peugah. Jadi meunang rayeuk sayang masyarakat. Oh ma, ureueng nyoe, payah tapiléh ureueng nyoe, payah tadukong ureueng nyoe. Di geutanyoe ka meunan, ipatu ai teuôt yum 5 juta, peurumoh ipeuet boh sapo, moto barô, soe piléh. Bang Imran, droeneuh, na cocok lagèe lôn peugah di geutanyoe watèe deuk kaco watèe troe bangai? Hana cocok. Hana cocok nyan mah haba neupeuantok. Watèe deuk hana kaco. Sigoe sapo hi rukok lheueh bu, bu teugeupa-geupa, boh sira, boh kicap lam paleuet, ap plueng julom, hana kaco. Nyan bèk neupeuantok haba meunan. Watèe troe nyang kaco. Ka beureh, ka maté mi. Atuk. Ya. Ka maklum beuh? Ya, lanjut, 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 lanjut. Jadi meunoe. Jadi saboh-saboh nanggroe meurdehka. Nyan cikgu. Ya, ya. Nyoe peureulèe na peugah. Jadi sigohlom nyan di Aceh nyoe keu teuleupah lé masalah Bang Zia geuék calè ureueng laén ini itu nyan teuleupah. Keu teuleupah masalah-masalah laén nyan teuleupah. Jadi uroe nyoe hareuem huköm peugöt referendum di Aceh. Hareuem uroe nyoe ureueng Aceh ikot pemilu. Man tabantu ureueng droe teuh, nyan payah tabantu. Sebab bukan tapeugah meunan. Jadi, saboh-saboh neugara nyan meurdehka, nanggroe nyan meurdehka, nyang peurtama jih beuna wilayah. Keudua, beuna rakyat. Nyang keulhèe beuna peumimpin. Nyang keupeuet beuna peungakuan donya. Teungku Azhar. Teungku Azhar. Wah. Boleh lôn koh haba bacut. Neujaweueb nyang deungon lé cikgu. Kon syarat saboh nanggroe meurdehka. Penyebab. Penyebab. Nyang keu nyoe deungon lôn jaweueb. Bola habéh. Ka, nyang inan deh. Jadi, uroe nyoe pakon geutanyoe hana meurdehka? Seubeuna jih jalan kana. Uroe nyoe geutanyoe gohlom ék taadili Beulanda nyan bak mahkamah prang donya nyang na di Den Haag. Nyoe peureulèe peuék bak mahkamah prang ateueh maklumat prang nyang ka ipeuék. Nyan, seubeuna jih nyan kana. Watèe didrop Malik Mahmud, Doktor Barosa, kemudian droe Geuwali. Watèe thôn 2004. Watèe nyan didrop, nyang jipeugah deungon separatis, ureueng nyang peuhanco ini itu. Kemudian, di Sweden nyan dibebaskan ateueh nama huköm. Ha, diyue meunyoe kureueng seunang deungon keuputosan kamoe, ka bandeng keudeh bak peungadilan prang. Nyoe ureueng geutanyoe hana geubandeng. Nyang yue bandeng bak awak nyoe, nyang jak watèe nyan Yusuf Kalla, Yusril Mahendra dan koco-koco jih na 15 droe, awak kra-kra lah. Lhèe na ruang Amien Rais watèe nyan ka tuwoe. Jadi peureulèe keuneuk peugah uroe nyoe, nyoe ngon meurdehka, nyoe beu-ék taplôh, beu-ék tapeuduek di ateueh meja prang, prang. Nah, bak mahkamah prang. Nyoe, ceulah nyoe ka lheueh na. Watèe nyan hana geukasasi, geubandeng. Teungku Azhar, thôn 2004 idroe ureueng nyan. Wali sijeuem idroe kan, oh, Beutôi Malik nyan 4 jeuem. Thôn 2004, sigohlom nyan. Ya, nyang jih bak lôn 2004. Ya, bursa. Meunoe, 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 meunoe. Pokok jih keu masalah nyan dak na meukeulidong-keulidong bacut. Pokok jih lagèe nyan lah. Tapi watèe nyan seandai jih geugunakan geubandeng, nyan insya Allah ka na. Mohon. Watèe ban darurat Teungku Azhar ka beutôi. Teungoh di sidang Teungku Ismuhadi ureueng nyan. Watèe idrop, sidang Teungku Ismuhadi, sidang Bang Kopassus, sidang Abang Ahmad Kosrat kan. Teungoh sidang ureueng nyan, baru didrop ureueng jih. Beutôi ya, lanjut. Ya. Nyang keu nyan cikgu, nyan teulapeh lé tapeugah. Hana panyang. Bang Zia hana geuteupeue. Tapeugah mau Bang Zia tu. Tapi keterbatasan ilmu para penggerak di depan selain daripada droe geutugasan di Tiro untuk melanjutkan perintah dari Perdana Menteri. Meunoe, nyang meunoe Teungku. Watèe nyan kondisi roh geuwali Paduka Yang Mulia Syahid Teungku Muhammad bin Hasan di Tiro watèe nyan ka sakét maké Teungku. Thôn 17 nyan ka sakét maké. Jadi wajar. Cuma ureueng laén han geuteucok keuputusan. Nyoe beuneumaklum karena geutanyoe pat di bawah peurintah. Nyoe beuneumaklum. Memang mungkin nyoe nyang geupeugah lé atô bunoe lé Teungku Saboh Komando tapuwoe bak Tuhan. Mungkin lagèe nyoe. Tetapi nyan ceulah jih. Karena pakon? Wali watèe nyan Teungku Azhar, Teungku Azhar, lôn tamah bacut, Teungku Azhar. Nyoe ka meukoh haba droen, supaya nak leungkap. Nyang droen peugah nyoe, nyoe lôn tamah. Cikgu, seandai jih, nyoe penyebab, nak idon nyang penyebab hana merdeka. Seandai jih Doktor Husaini Hasan meunan si Teungku Daud Paneuk, bèk cre-bre ngon wali ngon Malik geumeugöt mandum ureueng nyan, nyan lancar urusan, bèk cre-bre. Hana kurban Jul Malindo, hana kurban Syaki, Syaki masuk kurban nyan ti. Maya pun blok-blok bang tanyoe. Sabab peue, pat di ateueh ka cre-bre ka peucah. Sangkira Doktor Husaini Hasan geusaba, bèk geupaksa droe, han karu meunan. Geukheun lé wali, bah jeuet Malik ilèe siat, eunteuk nyoe ka lheueh droe, jeuet wali, siat wali. Han dawa. Meunan tidak Teungku Daud Paneuk. Geuthèe droe gobnyan ureueng peugrak phon, ureueng meusigoe ngon Pak Karya. Jadi ka keuh, kai meuraya-raya su. Inan keuh ureueng tuha, nyang majih peumimpin kan tena prinsip, punya hak veto lah. Inan penyebab dasar sampai trok bak geutanyoe, cikgu, ureueng lapah. Ha, tapi ujong-ujong baru tapeugah bak lhèe, mupoh-poh sabe keudroe. Jadi, sinoe beutôi-beutôi hana meusaboh jantong até bansa Aceh. Karena geuboh nafsu. Pertanyaan yang kedua, Bang Imran, Teungku Badar dan Bang Atok dan Teungku Hos. Ketika persoalan jih lagèe Bang Imran peugah bunoe karena secara ringkas hana meusaboh kheun, kemudian bunoe seperti tidak meneruskan peue yang terjadi di ketika ureueng nyoe di, peu kheueh na tokoh ataupun figur yang mampu menyatukan persepsi dalam rangka untuk meneruskan perjuangan kemerdekaan? Hana geutrang. Tingkat di saat para tokoh hana saboh kheun dalam rangka meneruskan perjuangan kemerdekaan, apakah uroe nyoe na tokoh ataupun satu figur yang mampu menyatukan? Inoe ya, kalau na. Oke, kalau na. Meunyoe dalam hon perjuangan, cikgu, nyang keu nyan, nyang keu Malik Mahmud. Tapi hai deungoe mandum, hai deungoe lé saboh keulompok teuk. Nyan meunan. Karena ka teujadi keulompok. Sidang majlis pemerintahan GAM oleh Husaini Hasan deungon wab kecewa gobnyan. Meunan, cikgu. Jeuet, oke. Maksud meunoe, nyoe kan terjadi beberapa. Misal jih uroe nyoe meunyoe tanyoe nyoe tapreh pergerakan dari kubu-kubu nyang ka bertikai uroe nyoe, lôn rasa nyoe hana meujan-tajan, pajan trok harapan bangsa Aceh. Apabila dalam kurun waktu tertentu ke depan, meusti jih terbentuk ataupun lahirnya tokoh-tokoh lain untuk menuju penerangan Aceh merdeka ke depan, ya, memungkinkan? Mungkin, mungkin. Mungkin. Kiban Bang Imran, kuadar ka mungkin. Meunoe, cikgu, supaya na bèk nak deungoe piléh lé penonton yub. Nyoe lôn lakèe meu'ah nyang berseberangan politik, bèk neuteumenak-teumenak beuh, neutyping jeuet beugöt. Karena lôn peugah nyoe lagèe cerah meunan, lagèe dasar, hana lôn peungeuet droeneuh. Nyoe han patéh haba lôn tanyong bak ureueng laén. Na figur, tapeugah pengganti, na sirah sidroe, na aduen geutanyoe Bang Musanna Tiro nyan keuluwarga wali. Dan ka lheueh geumusyawarah, gobnyan siap geucok aleh. Nyang keudua, na Teungku Utoh i luwa. Óh lheueh nyan na pasukan prang lom dasar dari nanggroe geuteubiet u luwa, lheueh geumuprang geuteubiet u luwa, na cit soe Gurèe Rahman. Óh lheueh nyan na ureueng carông di dalam Aceh Merdeka, salah sidroe Doktor Yusra Habib. Ramé ureueng nyoe. Tapi soe di antara ureueng nyoe nyang ka peudong ngon tanyoe, soe nyang muncul, soe nyang jiteurimong lé bansa Aceh, soe nyang cocok singoh. Na figur. Oh, nyoe dalam nanggroe empat Bang Nazar kan tokoh perjuangan cit. Muhammad Nazar Sirah, tokoh perjuangan nyan. Ithèe ban saboh donya. Nyan ban. Jadi na ureueng carông cit geutanyoe, tapi tinggai teuk pajan geuduek, kiban cara geupeujak buet. Nyoe geutanyoe meusti tingkat-tingkat lôn pribadi kan gapu bak ujong punyok, cikgu. Nyan ban hana keuwenangan mubé doi peue, ureueng ikot. Lagèe nyan, lanjut. Na, cikgu. Ma nyoe kupeugah nan na. Habéh geuteupeue di Bang. Ya. Habéh geuteupeue Bang Imran. Deungon di masyarakat. Peue nyang tapeugah figur, dia hanjeuet tapeugah anggota. Meunyoe figur Bang Musanna Tiro. Teungku Utoe, Doktor Insinyur Asnawi luwa, Gurée Rahman, Doktor Yusra Habib, bah na figur. Nyan luwa nanggroe. Mai dalam nanggroe tokoh-tokoh nyang ka deuh nyoe. Lagée lôn peugah beureugon. Maksud lôn, Bang Imran, maksud lôn, bila tokoh-tokoh nyan nyang dimunculkan mungkin akan na pro kontra. Pertanyaan lôn, apakah hana tokoh lain ataupun dikala tokoh lain pun tidak ada, apakah bisa tacari tokoh nyan supaya untuk dipatéh lé bansa? Nyan hai kab nyan, hai kab siku cikgu tu. Nyoe ka dua tapeugah haba kan, tapi hana masalah demi minta solusi. Meunyoe mantong tameudong bak Gerakan Aceh Merdeka nyang geupeudong oleh Teungku Hasan, Allah yarham Teungku Hasan wali geutanyoe, harôh taikot tokoh nyan. Karena ureueng nyan na roh. Nyoe lakée meu'ah, nyoe untuk keu, duek keu figur pimpinan hanjeuet tiba-tiba troh ureueng laén jak boh atô hai deungoe lé gob enteuk lagée nyan. Kecuali geupeugah gerakan laén, nyan baru jeuet. Sentiasa saja mesti hana nyang dari militer, na nyang dari sipil, dari gerakan sipil nyang duta troh ureueng Banda Aceh, soe? Muhammad Nazar. Nyang dari militer, na Mualem, na Gurée Rahman, kiban hana tokoh. Nyang na dari ureueng carông, Doktor Yusra Habib, ka profesor hari. Cuman ureueng nyoe golom watée kadang-kadang teukasék banco singoh barô geumeusaboh. Ha, bah. Dan geutanyoe hana hak pih tayue meusaboh ureueng tuha. Ha, bah, geutanyoe ureueng ikot. Ilôn toh nyang beutôi nyan lôn ikot. Ha, meunan meunyoe meunurot.